P'unchaw kachun llapallaykichiswan, qankunawan sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis. Musuq programa radial, proyecto Agroeco wakichisqan. Qankunawanña sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis programaykichis. Kay musuq watapi tukuy kallpawan allin mikhuymanta willakuykuna q'ipiyusqa. Llapanchis allinta charquspa imaymana mikhuykunata sumaqta wayk'uspa allinta kawsananchispaq. Chaywan wawanchiskunapas yachayta allinta atipamunankupaq. Ñañay María Luisa, allin mikhuymanta yachayniyuq. Allin hamukuyniykiku kay 2013 watapi. Mañayukuykiku qayna wata hina, kunan watapis astawanraq yuyaychawayku, riqsirichiwayku, yacharichiwayku, allinta mikhunaykupaq. Imayna mana, chaypaq ñuqanchis Proyecto Agroeco, hinallataq Asociación ETC Andes, mink'amanchis, llapanchis willarinakuspanchis, yacharichinakuspanchis, lluypi allinta mikhunanchispaq, manaraq kunanpaq, willakuy wakichimusqanchista qallarishaspa, napaykuy, marq'akuy, qampaq ñañay Leonarda, hinallataq llapallaykichispaq uyarimuqkuna. Ichaqa qaynakuna hina mañamusaykiku allinta uyarimunaykichispaq, mana qunqananchispaq. Qatipashunchis ñawpaq rimasqanchiskunaman, imaynatan mikhushanchis, imaynatataqmi mikhuchishanchis irqinchiskunaman wiñasqanman hina, allin chakra llank'ananchismanta, uywanchiskunaq wanullanwan, imaymanamantañan rimarunchis, ichaqa imaymanaraqmi kashan rimananchispaq. Ñañachay María Luisa, qallarishun, imamantan kunan rimashunchis? Kunan kutin rimasunchis waynasipas wawanchiskunaq mikhunanmanta. Chaynaqa willariwayku, chayman hina allinta mikhuchinaykupaq waynasipas wawaykuman. Chaynaqa willariwayku, chayman hina allinta mikhuchinaykupaq waynasipas wawakunaman. Wawanchiskunaqa waynayaruspa, sipasharuspa, yapamantan nishuta wiñallankutaq, ratu chutarikunku, cuerpotapas allinta hap'irunku, hinallataq umankupas nishutapuni llank'an. Chayraykun paykunaqa astawanraq allin charqusqa mikhunata mikhunanku. Paykunataqa astawanraqmi yanapananchis, yapananchis allin kallpachayuq mikhunakunata. Hinallataq necesitanku nishutapuni minerales nisqakunata, allin yawarninku ruwakunanpaq, tullunku wiñananpaq, tukuy cuerponku qhali wiñananpaq. Hinallataq mana anemia nisqa unquywan unqunanpaq. Aswantaqa kay hierro nisqata necesitan sipaskuna. Paykunaqa yawarta sapa killa wikch'unku, killankuwan kaspa. Chayrayku waynasipasqa mikhunanpuni kukupinta, aychakunata, challwata, runtuta, habas, arvejas, tarwi, espinaca, acelgas, perejil, quinoa rapi, llapan yanaq'umi rapikunata. Calcio nisqa. Chaymi allin kay waynasipaskunaq tullun allin wiñananpaq. Paykunaq cuerponqa astawanraq kay calcio nisqata ch'unqan. Chaytataqmi waqaychanku tullunkupi, machuyaspa payayaspa chuchu tulluyuq kawsakunankupaq. Chaypaqtaq mikhunanku sapa p'unchaw lecheta, quesota, yogurtapis. Hinallataq habasta, arvejasta, tarwita, challwata, runtuta, atispaqa qaranta kutaruspa mikhunanchisman yapayukunanchis, anchoveta, brócoli, col, repollo, cebolla, oqoruro, zinc nisqapas allillantaqmi. Tukuy cuerponku allin ruwakunanpaq, hinallataq allinta cuerponku llank'ananpaq. Mana hinaqa waynasipaskunaq uyanpi ukhuriramunman muchi nisqanchis, hinallataq. Chukchankupas nishuta urmanman, sillunkupis ratu p'akirukunman. Chayrayku mikhunankupuni kukupinta, aychakunata, runtuta, triguta, sarata, habasta, arvejasta, chaykunata. Yacharisqanchis hina, nishu allinpunin kasqa, kay waynasipaskunaq allin mikhuna mikhunanku, allinta wiñanankupaq, qhali kawsanankupaq, hinallataq mana nishu wira, nitaq nishu tullu kanankupaq. Yuyasun, uqururu, brócoli, col, repollo, cebolla. Chaykunapin calcio nisqa kashasqa. Kay mikhuykunataqa ama usuchishunchu. Kunanqa takichata uyarisun. Ñañay María Luisa, nuqapis munashani uqururu sarsacha ruwarukuyta. Hakuchu pallakuq. Chaynaqa, haku, takiyukuspa. Tullunchichila kananpaq uqururuta mikhusun, kayapatata purispa uqururuta pallamusun. Kaypiña munay takicha. Los truenos del Perú. ¡Samba! ¡Y samba! Para gozar, para bailar. Sumaqta mikhuspa allinta kawsasunchik. Así mi vida, así. Este pasito. Toma, toma. Sigue, sigue. Eso. Y lo cantamos todo el Perú. A ver, fuerte. ¡Vamos! Hoy se ve la mujer para acá. ¡Cómo canta! Vengo solterita, no vengo casada. Vengo solterita, no vengo casada. Casada jamás baila, guaca chiquima. ¡Eso! Casada jamás baila, leque chiquima. La mujer por acá cantando. Yo no soy manzana, cuatro corazones. Yo no soy manzana, cuatro corazones. ¡Eso! Yo soy duraznito, yo no soy la pepa. Yo soy duraznito, yo no soy la pepa. Y la manita bien arriba, todos, ¿sabes? ¡Eso! ¡Salta, salta! ¡Salta, salta! Así chiquita, así. Así chiquita, Sumaqta así. mikhuspa allinta kawsasunchik. Yo soy solterita, que pesa que naipa. ¿Y dónde está mi papito? Toribio Mamani y mi madrecita María Lourdes Socón, la familia Mamani, Ana, Marisa Lidia. Yo soy solterita, que pesa que naipa. Yo soy solterita, vivo en pesca naipa. Y las manos arriba. Y las casetas. ¡Eso! Para mi pueblito Rosazán y Canas. ¡Con cariño! ¡Eso! Mira cómo salta. Mira cómo Sumaqta salta mikhuspa Felipe. allinta kawsasunchik. Mira cómo salta Felipe. Oscar Chávez. Sigue, sigue, sigue. Sigue, sigue. ¿Cómo viste? Richard. Astawanñataq yacharishanchis chayqa, nuqanchis kay wawanchiskunaman allin mikhunakunata mikhuchinanchis. Qhipa tiempoman allin qhali yachaysapa runakuna kanankupaq. Ñañay, ima mikhuykunan ashwan allin kay wayna sipaskunapaq? Llapanchispunin allin chharqusqa mikhunata mikhunanchis. Tukuy chakrapi, huertapi llank'asqanchiskunata, uywanchiskunaq aychankunata, llaqtanchispi q'umirkuna wiñan chaykunata. Chaymantapis rantikamunanchis llaqtanchispi imakunacha mana kanchu chayta. Kanman challwa, imaymana frutakuna. Kunantaq qhawarisunchis imakunatan kay waynasipaskuna mikhunan chayta. Lecheta, quesota, kaqtinqa yogurtapis, huk kutillampis unchawpi, aychakunata, challwata, huk kutinta p'unchawpi. Runtuta, huqllatapis sapa p'unchaw, trigunchista, saranchista, quinoanchista, arvejanchista, habasninchista, ishkay kutillatapas p'unchawpi. Hinallataq astawanraqmi mikhuchinanchis llaqtanchispi wiñaq frutakunata, ranti frutakunata, 15 clase frutallatapas sapa p'unchaw. Astawanraqmi yanapananchis verduraskunawan, hortalizaskunawan, chayasqata hinallataq hankuta, huk kutillatapis p'unchawpi. Hinallataqmi yachananchis azucarkunata, mishk'ikunata, heladoskunata, gaseosakunata, pastelkunata pisitan mikhunanku. Kay mikhunakunaqa manan allin mikhuykunachu. Calcio nisqata wikch'uyllan wikch'uchimpunqa. Manan tullunkupi qhipanqachu. Kirunkupis t'uqurakapunqa. Hinallataqmi manteca, aceite, wira thiqtisqa kachisapa mikhunakunata manan mikhunankuchu. Mana hinaqa nishutan wirayarapunkuman. Qhipa tiempokunaman unqupunkuman. Kay wayna sipaskunamanqa manapunin mallichinachu cigarro, alcohol chaykunata. Ñusqhunninkutan pishi-pishimanta wañuchipunman. Hinallataq tukuy cuerpunta unquchipunman. Tukurakapun tiempo nuqanchispaq. Sutichu qhipashawanchis kuna rimasqanchis icha manataqchu. Wakin nimushawankichis ari nispa, wakintaq mana rimarimushankichischu. Tukunanchispaq yuyarishunchis. Kay wayna sipas wawanchiskunaq allin wiñanankupaq, qhali kawsanankupaq, yachaysapa kanankupaq, allin imaymana charqusqa mikhunakunatan mikhuchinanchis. Nuqaykuwanqa mincha p'unchawkama. Sumaqta mikhuspa allinta kawsasunchis. Tupananchiskama. Kay programan chayamun Proyecto Agroeco, hinallataq Asociación ETC Andes, paykunaq wakichisqan.